King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. King ilang a tuknangan mu, singbling bie ing imbut mu, durun ampong pulut panilan ilang kekang pamangan, imalan mu megawa king buak kamelyo, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. Kekaming debotos mu ika ing pialimbawanan, ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. O maligayang Juan, kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. Tune dalan pepakilala mu, Kristo tune Kordero yang tukian, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. O maligayang Juan, kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. Ikaming kekang anak, parati kang mantabe, karing panalangin mi saupan mu kami, ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mitmung tula, ilele ing sariling nasa. O maligayang Juan, kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. O maligayang Juan, a karing pengari mu, metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang. Inya naman pengari mu king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. O maligayang Juan, kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. Zacarias king keyalan nang kasalpantayanan, mepipia, e bitasang mekapanyabi, iting saserdoteng tune lagyu mu sinulat na, Juan yang mekilala. O maligayang Juan, kekaming patulunan king Dios ilapit mu ke ngan. Ipanalangin mu kami, o San Juan Bautista, ba kaming sukat makinabang king pengaku nang Ginu tamung Jesucristo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ing binyag nang San Juan, maging pagmulan ne ning grasya iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king keyang kayarian. Ipanigapu mi pu keka king palikdan naku ning kayapan mu at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya. Ban ikami man maging tubud mu kami antimong propeta, layun apalaganapan ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan ding karelang pamilya: Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chupaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churucobo, Patricia Icoma, Joan Pusuco, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obides, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Bitwin, pamilya nang Victor Bitwin, Cochon family, Al and Lizel Bitug, Francis Clarence Bitug, Gian Marco Sunglao, Dan and Criselda Banet, Renato and Tony Alonso, Manuel Epipania, Michael Annalisa, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Dayala, Rosa Gintu, ding memaryu at CPC ning Barangay San Juan Bautista, Pineda and Kapati family, Bobby and Aida Huang, Miling and Lydia Giao, Sibon and Remy Wang, Tetu and Seng Joy Ocampo, Alfonso family, Efren and Emily Santiago, John Wally, Lourdes Calma, Romero family, Emil and Lisa Duque, June and Andrea Santos, Roy and Ariet Lopez, Lance and Liam Dizon, Bong and Jorna Lopez, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Beth Ocampo, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, Christina Manlutak, Juanita, Jaime and John John, Jolie Javier Melchor, Clarita Ryan Melay, Mau David, Melody Mendoza, Benji and Victor David, Santiago family, Nicole Diaz, Lydia Calma. Birthday da pu ri Juan Maglalang, Jane Giao, Roel Diwa, Gino Paul Sason, Clea Layug, Rebecca Cabral, Nika Hart Cabral, Christina Alipio, and Glenn Timog. Kayadwanan da pu ri Susan and Jason Evangelista, Christian and Jeremy Evangelista, Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Christine and Noel Sunglao, Diosdado and Teresita Bitug, Christian Lawrence Bitug, Jonalyn Camiguing, Maxine Caballa, Pablo and Reynalda Giao, Mitchell Elida, Norberto Gosum, Ashley Chia, Princess Serrano, Ley Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala family, Jerome and John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Maria Bernadette Soto, Jonalyn De Dios, Ronnie David, Francis Romero, Juan Paulo, Carlo Dominic Sanchez, Shoni and Angela Angeles, Jinky Canlas, Jerry Hinco, Juanita Laksak. Kapaldanan da pu di Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Soriano, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agripina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonelo Benceslay, Orit Ofstein, Orlando Colala, Dominador Lafira, Kate Villa, Mimi Timbol, Asuncion de Ocampo, Jordana Mesetti, Domingo Sharon, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Edison Mercado, Jerry David, Betty Romero, Abelino David Jr., Edgardo Serrano, Rochelle Marie Chipe, Apung Usta Guanlao, and Christopher Gasa. Para pu kareng kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher, Dave, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel, Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Mariano, Luz, Armando, Rafi, Bisda, Rodolfo, Jacinto Junior, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Chenseng, Lorenza, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Ponsing, Celi, Julie, Alvin, Susan, Carmen, Herminia, Abundia, Maria, Apolonio, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Frida, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Anastasia, Eulogia, Melencia, Florencia, Miguel, Jobert, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edelberto, Antonio, Amado, Loreta, Erlinda, Ernesto, Josephine, Olivia, Eduardo, Suzette, Lorvina, Eulogio, Sakat, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Juanito, Sixta, Domingo, Isabel, Fausta, Gloria, Mark Anthony, Rolando, Maura, Peter Michael, Juan, Cristina, Ace, Janard, Crescencia, Manuel, Alfredo, Valentin, Inocencio, Idelfonso Guevara, Rodrigo Basilio, Annabel Estacio, Pinong, Magdalena Elfedes, Antonio, Carmelita, Isabela, Benjamin, Aurelia, Anita, Julio, Teresita, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambelina, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregaria, Gregorio, Catalina, and Diosdado Malig. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. King benging iti, kaluguran kung kapatad, pagmasusyan ta ne pu ing bihilya na ning kebaitan nang San Juan a Maminyag. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisyan tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan me ing balayan mung lumakad king dalan na ning kaligtasan. Kapamilatan ning turu nang San Juan Bautista, miras ke sana king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at mag-aring kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ing amanu ning Dios miras kanaku, nganang migsalita, Bayu ra ka pa inubug king atian nang indu mu, balu ra na ka. At bayu ka pa misapwak keti king yatu, tegulaling da na ka. Tilduan da kang maging propeta karing bansa. Ngakung sinabi, O Dios a Ginu ku, e ku pa biasang magsalita, tutu ku pang anak a musmus. Dapot ing Ginu nganang mekibat, E mu sasabian ing anak ka pa mu. Munta ka ngeni karing taung yuyutus kung puntalan mu, at ipasyag mu ing nanumang yuyutus ku kekang sabian mu. E ka paitakut karela, uling kayabe mu ku, ba ra kang ipagluwalu. Ing Ginu ya ing magsalita. Kaybat na nita, ing Ginu inatyat ne ing gamat na, at tigkilan ne ing asbuk ku, at nganang sinabi kanaku, O yan, bibili ku la ring amanu ku king asbuk mu. King aldo a iti, tutubud da ka karing bansa at karing kayarian, ba mu lang pamagutan a yamut at paglasakan, lipulan at idagsa, italakad at itanam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Ulitan taya pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung santungan, e mu sa paintulut dugpa kaku ing kabiguan, uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing sopan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Pakibat pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapagluwalu. O Dios ku, iligtas mu ku karing mangarok a tau. King gamat da ring e matulid at mabagsik a tau, ligtas mu ku. Pakibat pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing mimingat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pakibat pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Ipasyag ku ing kekang kayapan at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan. Bista man iti e ku aintindian, manibat pa inyang kayanakan ku. O Dios, tiru mu na ku, at aku naman, ala kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. Pakibat pu. Ibat pa king sepupunan nang indu ku, ika na ing sikanan ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat Pedro. Kapatad, tutu ing kapilan man e ye paikit i Jesucristo, dapot kaluguran ye, bista man e ye paikit. Paniwalan ye bista man king kasalukuyan e ye pa akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na larawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu na ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya ing alang aliwa nune ing pangakabus yu. Iti ya ing kaligtasan a penintun dang mitmung kaingatan ding propeta a menula tungkul kaniting kalam a ipagkalub na ning Dios kekayu. Sinuri ra ring panaun at paralan na ning panyatang na niti, Ing Espiritu nang Kristo a atyu karela, ya ing tutuldu na kanitang panaun. Uling iting Espiritu ya ing pepabalung makapauna karela tungkul king kasakitan a sukat nang dalanan Kristo at king kaligayan a salisi. Pepabalu na ning Dios karetang propeta, king ing karelang obra e para king sarili rang kapakanan, nune para kekayu. Pepakilala na iti, inyang memagsalita la tungkul karing katutuan a ngeni kekayu nang dimdam karing talapanaral iting mayap a balita. Menaral la kekayu king kapamilatan na ning Espiritu Santo, mipagkalub karela ibat banua. Ila naman ding sinabi kekayu karing mesabing katutuan, ding katutuan a mismung ding anghel pagnasan dang apakaintindian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu ring saserdote nang Abias. Ing lagyu na ning asawa na, Elisabet. At iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan na ning Dios. Mapamintu lang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot, e la mikayanak, uling i Elisabet, baug ya, at matua na lang parehu. Misan a aldo, ing grupu nang Zacarias, iya ing makatutuk mangasiwa king templo. Agpang king kaugalian a tutukyan da ring saserdote, ya ing miswertian at mepiling duluk king insenso king altar. Inya linub ya king templo na ning Ginu. Kabang ding dakal a tau atyu la lual, manalangin la king oras na ning pamanduluk. Kabud-abud, pepakit ya keya ing anghel na ning Ginu. Makatalakad ya king danewanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam na ning Dios ing kekang panalangin. Inya, ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman na ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Espiritu Santo manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak na ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya, antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak. Ban ding makasalanan, tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mamilang tamu pu, 6 months na mu, Pasku na naman. Anam na mung bulan, Pasku na naman. Inya pung malati ku, potang daratang na ing Pasku, excited ku pu. Uling anting metung a anak a malati, siguradu, dakal ku pu tanggapan a regalu. Dakal ku pu tanggapan a regalu. Uling yaku pu ing pangane a apu, ampong pangane a anak, ampong pangane karing pounakan kekaming mipisan-pisan, kaya inyang anak ku pu, apple of the eye ku, karing dara ku, karing bapa ku, siguradung dakal ku pu regalu. Ne pu? At lalu na potang datang na ing mismung aldo na ning Kapaskuan, excited ku pung mamuklat karing regalung kanakung tanggapan. At uli na pu nitang dakal ku tatanggapan a regalu, inyang anak ku, at inyang dinagul ku, mebiasa ku naman pung mamye regalu karing kanakung kakaluguran. Mamye regalu karing miyayaliwang tau. At ngening pari na ku, dakal mu naman pu, mas lalu lang medakal ding magregalu. Pati na rin pu retang e ku expect magregalu kaku, makatanggap kung regalu karela agyang ali Pasku. King dimdam tamu pung ebanghelyo, kaluguran kung kapatad, ngening bengi, a nung nukarin pagmasusyan taya pu ing bihilya na ning pangabait nang San Juan Bautista, dimdam taya pu ding miasawang Zacarias at Elizabeth, mekatanggap lang regalu king Dios. Ketang panahun a e da asahan, ketang panahun a e ra sukat isipan, dala na ning karelang ketuan. Matua na lang parehu, at i Elizabeth, baug ya pa. Makananu ya pung manganak ing metung a baug? Makananu yang manganak ing metung a matua? Imposible pu ita. At balu yu pu, king kultura da ring Hudyo, potang ding miasawa, ala lang anak, e la mikay anak, para karela, metung ya pung sumpa ita. Para karela, metung yang matsurang bage ita, na ing metung a miasawa, ala lang anak, balamu mesumpa la. Kalyan da karing kasiping mung bale, kalyan da karing kabalen mu, uling ala kayung anak. Ining Zacarias ampong Elizabeth, malambat na la pung manalangin king Dios, malambat na la pung susuyu king Dios. I Zacarias metung ya pung saserdote, i Elizabeth metung ya pung mayap a tau. At dening miasawang areni, mayap lang parehu, banal la pung parehu. Pero bakit e ya pu mipagkalub karela itang aduan dang mikay anak la, inyang anak-anak la pa mu sana, ne? Inyang e la pa masyadung matua. O e pu mipagkalub karela ing dininan nong anak ning Dios? Uling ing Dios, Dios yang mapanyurpresa. God is a God of surprises, my dear friends. Ing Dios, mahilig yang manyurpresa. Ketang aldo, ketang oras, ketang panahun, a e mu asahan, mangasda na ka mu. Anya milsan a aldo, kabang i Zacarias, manyilab yang insensu king kilub na ning templo, ing anghel ning Ginu, pepalto ya keya, ketang ausan tamung Holy of Holies, ketang sanctuary. At nanung sinabi na ning anghel, "Zacarias, e ka mitatakutan. Uling ing asawa mung i Elizabeth, kumagli ya, at ing anak a ibait na pamalagyuan meng Juan, maging marangal ya. Ing anak a ini, maging mayap ya, at isadya ne ing dalanan na ning Ginu." Metung ya pung regalu kang Zacarias ampo kang Elizabeth. At ining regalung ini, e da pu sukat asahan. Ining regalung ini, e da pu sukat isipan. Ibie na ning Dios karela. Mitmu ya pung kayapan ing Dios. Mitmu ya pung surpresa ing Dios. Mitmu ya pung lugud ing Dios. Kaya ing amanung Juan, ing lagyung Juan, nanung buri nang sabian ing amanung Juan? John means God is gracious. That is the meaning of the name John. John means God is gracious. Makananu yang pepakit pakalulu ing Dios king bie da ring miasawang Zacarias at Elizabeth. E patauli ing sabla. Huli man daw at magaling, maihabul pa rin, sabi, di ba? So, e patauli ing sabla. Dininan na lang regalo ning Dios. At ing regalo nga iti, marangal yang klasi ning regalo. Itamu ngan pu keni, meg-attend tana pu sigurung kasal, ne? Mekipagkasal tana, ne pu? Sige na mu, nung mekipagkasal na kayu, king entourage, king martsa, ninu pu ing mumunang maglakad? Ninu pung mumunang maglakad king kasal? Ing groom? Groom pu? Ali. Ninung mumunang maglakad king kasal? Ing groom? Ali pu. Ing best man. Ing best man. Bayu ing groom, mumuna ya pung diling lungub ing best man. Nanu ya pu ing best man? Nanu ya pu ing purpose na ning best man? Decoration? Palamute? Pampaporma? No. The best man has its function, his function. And the function and the purpose of the best man is to prepare the way of the groom. Ing dahilan kung bakit atin pung best man, para isadya ne ing dalanan na ning lalaking kakasal. E pu makanita? Introduce ne karing tau, "O, ini na king gulut ko ing lalaking kakasal, paratang ne." King kultura da pu ring Hudyo, bayu ya tipa king pibale-bale ing lalaking kakasal, muna ya pung lumwal ing best man. Nanu pung gawa na ning best man? I-announce na karing anggang kabalen da na lumwal ne ing lalaking kakasal. At detang dalaga, tatalan king lampara ketang sulu, maglele la king dalan, suluan de itang dalanan na ning lalaking kakasal. Yapin pu ing purpose na ning best man, to prepare the way of the groom. O, ini na ing groom, paparatang ne. Aliwa ya kung bida, iya ing bida. Ing atyu king gulut ku, ing lalaking kakasal. Kaluguran kung kapatad, i San Juan Bautista, migsilbi ya pung best man. Migsilbi ya pung best man i San Juan Bautista king panyatang na ning Ginu tamung Jesucristo. Kapilan ya pu ing birthday nang Saint John? June 24. Mamilang kang 6 months. December 25. E ya pu 6 kanita? So, i Saint John the Baptist, matua ya pung 6 months kang Jesus Christ. Mipisan la pu ren. Mipisan la. Pagmasdan yu pu. Pagmasdan yu. Kaybat na pu ning June 24, nanu pung malyari king paligid? Kaybat na ning June 24, kumaba ne ing bengi, kumuyad ne ing aldo. Ber month, di ba? June, July, August. Karas na ning ber, September, October, November, ber month, 6 o'clock na pa ning bengi, madalumdum na. 5:30 na pa ning gatpanapun, ala ne ing aldo, madalumdum na. So, kaybat na ning June 24, kabait nang San Juan Bautista, kumaba ya ing dalumdum, kumuyad ya ing sala. Pagmasdan yu, kaybat na ning December 25, kabait nang Jesus Christ, nanung malyari? Kumaba ne ing aldo, kumuyad ne ing bengi. Bakit? Is it just a coincidence? No. John the Baptist was born before the winter solstice, and Jesus Christ was born before the summer solstice. Kung nukarin, i San Juan mibait ya, kinaba ya ing dalumdum, kinaba ya ing bengi, mekuya ya ing aldo. Ing Ginu tang Jesucristo, inyang kayari nang mibait, mekaba ing aldo, mekuyad ing dalumdum. Why? Because John the Baptist said, "He must increase and I must decrease." Sukat yang miyangat at yaku, mibaba ku. O, ita ing sabi nang San Juan Bautista, miyangat ya i Jesus at yaku, mibaba ku. Anya inya pung pepabinyag ya i Jesus kang Juan, nanung sabi nang Jesus Christ kang San Juan? "Pinsan, binyagan mu ku." Na sabi nang San Juan Bautista, "Ba, pisan, dapat yata ikang maminyag kaku, mas banal ka kaku." Pero nang pikibat nang Jesus Christ, "Ali, pisan, gawan mu ini ban matupad nung nanu ing dapat matupad. Binyagan mu ku," sabi nang Jesus Christ kang John the Baptist. Jesus Christ also received the baptism of John the Baptist para maging parti na ning kultura da ring Hudyo, ketang karelang Jewish rite, kailangan na ring tanggapan ing Ginung Jesus itang binyag nang Juan Bautista. Pero ing meging purpose nang San Juan, ya pu ing ausan tamung forerunner of Christ. When you say forerunner, kalupa na pu ning sinabi ku nandin, taga-announce, taga-anunsyo, o ini na ing groom, o ini na ing lalaking kakasal, daratang ya king gulut ku. Isadya ye ing dalanan uling paparatang ne ing lalaking kakasal. I San Juan Bautista, ya ing best man, at i Jesus Christ, ya ing groom. So, nung i Jesus Christ, ya pu ing groom, ninu ing bride? If Jesus Christ is the groom, who is the bride? The bride is no other than the Catholic Church. The Church, ing pisamban. Kaya nga pu, ing kapiesta nang San Juan Bautista, kaluguran kung kapatad, e ya pu ordinaryung fiesta. It is a solemnity. And when you say solemnity, solemnidad, it means matas yang piesta. King buung kalendaryu na ning Santa Iglesia Katolika, king buung kalendaryu ning kekatang pisamban, atlu la mu pung banal ding pag-birthday tamu. Ulitan ke pu. King buung kalendaryu na ning kekatamung Santa Iglesia, atlu la mu pung banal ding pag-birthday tamu. Jesus Christ, December 25, Mama Mary, September 8, and Saint John the Baptist, June 24. Bakit? Solemnity la pu reni. E la kabud ordinaryung piesta. Kaya nandin dimdam taya at migkanta tamung Gloria. Bakit? Kasi matas ya pung kafiestan ini. Dahil ing meging katungkulan nang San Juan Bautista, e ya mu pu basta-basta. Ya pu ing miglinis king dalanan na ning Ginu tang Jesucristo. Ya pu ing pepakilala, migsadya king dalanan na ning Ginu tang Jesucristo. I Juan, metung yang regalu kang Zacarias at Elizabeth. I Juan, metung yang regalu karing anggang tau inyang kapanaunan na. I Juan, metung yang regalu anggang ngening panaun tamu. Milwid ya i San Juan Bautista. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios Ibpa, bana katamung maging alagad a tutuki kang Kristo at e bibilang king kabayaran na niti. Nga tamung manalangin, Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Ulitan taya pu. Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Para king Santo Papa, ding obispo at ding sablang atyu king lugal ning pamamuntukan king Santa Iglesia, ban datangan na la ning Espiritu ning Dios at gawan ning propeta na ing balang metung karela, metung a tune talasuyu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Para karing inaus ning Dios karing extraordinary ministries ning komunidad, ban ing Ginu ya ing maging alang likat dang tula at kabiasnan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Para karetang daralan kasakitan at kainan lub, pauli na ning dakal a makasalungat king bie ra at ding kapagsubukan, ban ing Dios ikabus no karing kailangan a kasakitan a pasiknangan ne ing karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Ban kekatang ngan, ban makabuklat ta pilubluban tuki kang Kristo, at asana taya ing ebanghelyu king aldo-aldo tang pamibie-bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sala ra ka sana at sikanan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ipagkalub mu la, O Ginu, ring kekaming kayaduanan, at king kapamilatan na ning pamagsikap ming mibie-bie anting mayap a bininyagan, maging karapat-dapat keng makirake king ligaya mu banua, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mong mitmung ganaka reting ain a darala mi kaniting kafiesta nang San Juan Bautista. Saupan mu kami sanang numabang karing misteryo a pagmasusyan mi kaniting sakramento. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Parangalan mi ya ing pamitalaga mu king pinili mung mumunang datang king kekang Anak, i Juan a Maminyag. Binukud me karing sablang mibait at meging panibatan ne ning tula ring dakal. Bayu ya pa mibait, ketula la na ing panyatang na ning talapangabus ding sablang tau. Karing sablang propeta, ya ing mipahayag king atyu ne ing Korderong magligtas kekami ngan. Bininyag ne i Kristo, ing talapamie king binyag, king danum a mipabanalan, kapamilatan na mismu ning mebinyag. Ikit me i Juan a karapat-dapat king kamatayan ning metung a martir, ing talwi at maula nang diling dapat king pamipatutu king kekang Anak. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ka, ika ing Ginu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Rao ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i Santiago Apostol a kekaming patulunan, at i San Juan Bautista, i Santo Domingo de Guzman, i Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panahun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Oyni ing Ginu tang Jesucristo, oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad tamung mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding panalangin nang San Juan Bautista, tairan da ke sanang lumapit king Kordero ning Dios. Mananu na sanang iting banal a Eukaristia, iyatad na kekami ing pakalulu nang Kristo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tairan na ku king bie alang angga kayabe mu. Tairan mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.